Ente les pervielles tradiciones asturianes que tán recuperándose anguaño, alcontramos la de les calabaces con velones prendíos dientro, que se colocaben en les ventanes de les cases la nueche del 31 d'ochobre al 1 de payares, pa espantar les ánimes de los muertos. Amás, dexáben-yos algo de comida, como castañes, per si teníen fame. Esta celebración ye'l Samaín célticu, y dende Líes de Corvera ficimos alcordanza d'esta costume, y asina, neños y neñes de primeru de la ESO tuvieron preparando unes calabaces, vaciándoles, aforacándoles, y d'esti modu caltener viva esta perviella tradición.